Witōm we drugie świynto, we wielkanocny pyndziałek. No toż mōmy już tyn drugi dziyń świōnt. I zawdy była ôstuda, kere te świynta sōm ważniyjsze, godołech to, Wielkanoc abo Gody. Ale usłyszołech to blank przed świyntami taki gryfny ausdruk skuli naszych posłōw, ftorzy przi Wielkanocy niy poradzōm ustać sie hatrusić. Pedzieli im mōndroki tak: „Chopy, szluknijcie cosik bez te gryfne świynta, a niyskorzij wytrzyźwiejcie i chyćcie sie roboty”. No ale sōm my przi wielkanocnym pyndziałku i sami sie spōmniało, co żōł ci kejsik we Polsce taki jedyn mōndrok, kery sie mianowoł Benedykt Herc. Pizło mu genau 85 lot, kej zemrził we 1957 roku. A napisoł ci bōł szykowniste sztrofki, choby ino ta. Wieprz pewien, esteta znany i praprawnuk po kōndzieli, ulubiyńca boskij Diany, zrzekł sie świńskij paranteli, bo to powiada, niy chluje, każdy sie brzidzi, każdy prześladuje, czyż mam tyn los dzielić, sam niy wiym dlaczego, co łōnczy nas, nic wspōlnego. Wśród psōw jestem wychowany, szczekam prawie jak Brytany, jedna mowa, jedna misa, uważam sie za kōndysa. Wiycie, to było do tych naszych. A sōm my ale tu przi wielkanocnych wusztach, bo w tych sztrofkach było jeszcze i wołuszta. I możno bych sam ô tym niy godoł, kejby niy jedna gryfini ze telewizji, ftoro we łuński pyndziałek pedziała blank na zicher, iże sam u nos nojbardzij zwykowym, tradycyjnym wusztym je biała kiełbasa. Jezderkusie, taki gupot to jeszcze niy słyszoł. Miarkuja, co warzi sie żur na biołym wuszcie i ze krzunym, ale ino skuli zwyku, co tyn żur sie niyskorzij po świyntach wylywało do ducki, a bōnclok po tym żurze praskło sie ô ziymia i wyciepło na sztreka. No ale miało być ale ô tych świyntach. Spōmnijcie sie, jak to downij było. Cowiek chyro choby gupiōł ôd masarza do piekorza, ôd kōnzumu do warzywnioka i tak durch i jednym ciyngiym. Kej znod już apluzyny ôd Fidela, to bōł rod, choby mu fto nowy fliger lajsnōł. Poszinka to sie już ôd nocy stoło, a u piekorza na tydziyń przodzi chlyb sie sztalowała. A terozki co? Ino sam tukej na mojij krojcce to chyba ze sztyry masarze sōm, a sklepōw ze zielyninōm to jeszcze wiyncyj. Tela, co raje sōm te same, bo terozki przedowacki poradzōm sie tak zamamlasić, iże trza i ze pōł godziny styrceć we raji, bo ône majōm radã sie poôsprawiać, a kōndman niych styrcy, bo przedowacka to je przeca gryfini. Ale niy podobajōm sie zgnite apluzyny we jednym, to sie idzie do drugigo. A maszkytōw to ci je tela, że cowiek może do imyntu zgupieć. Moja staro i tak naściubia na forōnt, posrōniała kaj sie ino dało i terozki chyba i do moja bydymy to musieli wszysko ćkać. I tu mi sie spōmnioł taki jedyn wic przi świyntach. We koszycku na świyncōne trefili sie, wiycie, dwa jajca. „Co, ty, coś ty je take markotne?” zagaduje jedne jajco do drugigo. „Ano, miarkujesz, bo mi tak je deczko gupio, kej sie spōmna, jak to my sie we grudniu chichrali ze tych kaperōw, ftore ludzie rychtowali na Wilijo”. Kaj niy kaj, niywtorych ôszydziła pogoda, ale ôd Wielkanocy mōmy forbaj, mōmy Wielkanoc myte już ôd jutra. Ino basiska mōmy pora kilo spaśniyjsze, a niywtorych mu po tych szynkach, wusztach, inkszych maszkytach, niy byda sam spōminoł ô gorzole, leberka na zicher dżisty, a brynowani poli jak sto dioskōw. Po prowdzie to niywtore tak ci sie ôsfechtowali, iże dzisiejszy luny pyndziałek bydōm jeszcze trzi dni fajrować. No ale na przepadzitych i tak, i tak sie nic niy poradzi, bo ôni sōm jak te nasze dupne politykery. Znocie to, prowda. A terozki jeszcze jedyn inkszy wielkanocny szpas, sam ze Pniokōw. We mojij zewce do suchatelnicy, do downiejszego farorza Nity, przilazuje stropiōny, usiotany wandrus. Klupie na te dźwirka ôpaternie, coby go tam fto usłyszoł. „A czego to ty chcesz, mōj synu?” pyto sie farorz. „A boczycie mie to, pamiyntŏcie, farorzycku?” Godo zdziebko zachrapociały wandrus. „To je jo, tyn maluśki Józel ôd Majzliny, keregoście sam łapli 20 lot tymu nazod we Zegródce, kej krod wōm trześnie, pōnki i sztachloki. Daliście mi w tyn czas pora klepokōw i pedzieli: Idź, synu, i niy grzesz wiyncyj. A ja pamiyntōm, dyć co pamiyntōm, lachnōł sie Nita pod fusiskim. No ale to już je poranoście lot. A co cie dzisiej sam ku mie przychlodziło? Przyszołeś do spowiedzi możno, mōj synu? No, chciołech wōm, farorzycku, gryfnie podziynkować, wandruzdoł Nicie kusik we graca. I chciołech sie jeszcze spytać, eźli byście mi jeszcze rōz niy borgli tyż ze 20 złociokōw. No ale kej świynta, to świynta, kej Wielkanoc, to tyż muszōm być spōminki naszych starecek, naszych staroszkōw, kere jeszcze te wszyjske zwyki flygujōm. Łapnōłech jedna starecka, hnet kerej piźnie 90 lot, i napisołech sie to wszysko na szkarce, coby wōm te starecki pedzieć. Śmirgus, goich, srogopiōntkowe groby, rezurekcje i rynkawka. To już staropolske zwyki skuplowane ze świyntami. Dziwoczne to świynta, bo we wieśniano wesołość i uciecha ôskwitajōncego ôd nowa żywożycia kuplujōm sie jankorne nutki, medykowanie ôd tyj ludzkij kōndycyji, take driny we sia medykowanie, jak to ftoś gryfnie pedzioł, już zaś sztaplowanie, ściubiynie tego wszyskigo, co sie bez cołki rok kajsik potraciło, kajsik sie nōm z tego życia nōm ci śmietło, kajsik we tym życiowym gzuciu za szczysnym falym i cufalym, za tymi ôszkliwymi złociokami. A wszysko skuli tego ôstatniego tydnia. Wielkanoc to tyż, jak już we VI wieku tuplikowoł Grzegorz Wielki, papiyż, na isto zocnie: solemnitas solemnitatum, co na nasze znaczy uroczystość uroczystości. Srogi post, kery zahaltowoł gupoty karnewalu i zapustōw, mōmy forbaj, zbyte. Wielki Piōntek bōł fajer Wielkij Soboty, piyrsze świynto tyż mōmy już za sia, no ale tyn skorzij Wielkij Niydzieli, tyn cały tydziyń skorzij, godała ta naszo starecka, kerŏ jōm wtedy łapnōł, bōł zawdy festelnie nerwowy i festelnie sie w tyn czas rychtowało wszysko, co nojlepsze do jodła. Kołoczōw, babōw, wusztōw i jajec i czego tam jeszcze. To, co wszysko jeszcze dzisiej bydymy ćkali. Napoczynało sie to wszysko ôd Niydzieli Palmowyj, ôd świyncynia palymek ze wierbnych, byrkowych, grusz szpōnkowych, kalinowych hastōw, do kupy ze socnicowymi i ze jałowca. Trzeba było ino dować pozōr, coby tam we tych palymkach niy było łosiki abo topola, bo te strōmy byli jeszcze za starego piyrwyj nacechowane, potympiōne. Podle starodownego beranio, jak mi to eklerowała ta starka, wszyjske strōmy, wszyjske drzewa, take jak sosna, cis, jałowiec, lyska, wierba ślimtajōnco, kere ôd tego czasu asty wisieli i ślimtali łzami jutrzynki i wino, stropili sie umrzyciym Pōnbōczka na krzyżu i wekslowali abo farba, abo dozwolali na wyciskanie ćmawego, czerwōnego zoftu, kery niyskorzij mianowali lacrima Christi, znaczy sie krew Chrystusa. Ino topol to bōł taki strōm, kery pedzioł, co Chrystus umrził na krzyżu za tych dioseckich grzesznikōw i skuli tego topola psin co ôbłazi, bo je na isto bez grzychu. A i niyskorzij żodne ze strōmōw, podug tych powiarek, berōw, niy dało zwoli na to, coby tyn cołki Judasz Iskariota mōg sie na nich ôbiesić, a ino topol zezwoloł, coby sie ôn na nim hangnōł. I bez to tyż topol i łosika ciyngiym dyrgocōm przed Pōnbōczkiym, godało dalszyj nasza stareczka. Furt tyż dowo sie do palymki ptasie mlyko i jymioła, no ale godo ze jankorym naszo starecka Jaśka, niy tak popyrskano jakosik pozłōtkōm, jak to terozki wszandy idzie sie lajsnōńć. Wielkanoc to tyż gryfne, szpasowne, szykowne świynta, chocia niy zawdy take byli do tyj naszyj starecki. Nojgorszejszo była Wielkanoc we 45. roku. Ciyngiym ci byli naloty fligrōw na niymiecke miasta i sztyjc wszyjske bobki mieli stracha, czy jakosik bōmba niy prasnie we barakach, kaj naszo Jaśka miyszkała z inkszymi babami Polkōma. Już niyktóre godali, co wojna bydzie hnet miała szlus, ale tam we niymieckim Neustadt czas deptoł pierōnym pomaluśku i ciōngło sie tam diosecko moc daleko ôd familije. I jak ta ôna by poradziła dugo jeszcze spōminać, dugo jeszcze spōminać, ale wy to ze swojich familiji tyż przeca znocie i niy ma sam za co tela po prōżnicy lynzorym melać. A na zicher werci sie pedzie jedna sztrofecka, kierõ napisoł spōminany już bezy mie Władysław Serokomla. Kapłan jadła i napoje poświęcone kropi wodą, wielkie, Boże, dary Twoje niech do grzechu nas nie wiodą, niech człowiek przypomina wśród biesiady, że są głodni, niech pienichę czysty kielich wina niy dopuszcza go do zbrodni. Wielkanoc to Wielkanoc, ale tyż wiesna na fest, a na wiesna wylazowali downij, jeszcze za starego, piyrwyj skōrkorze, ô wtorych możno za tydziyń byda teczko ôsprawiōł, i take tam jeszcze miglance, fachury, kere ciyngym po placach przi fajmlocach ryceli. Gorki drutuja, golki lejtuja, nożycki noże brusza, szlajfuja. Ale to już bydzie, no i to by możno stykło dzisiej przi pyndziałku wielkanocnym, a beroł ôsprawiōł jak zawdy Ojgyn z Pniokōw.